Le petit monsieur qui n'avait pas de nom. Il était une fois un petit monsieur qui n'avait pas de nom, qui n'avait pas de maison, pas de travail et surtout pas d'amis. Il traînait dans un chariot ses trésors, 4 chapeaux, un chapeau melon, un chapeau claque, un sombrero et un chapeau pointu, une flûte, un violon et un nœud papillon, et une collection de mouchoirs de toutes les couleurs. Il essaya d'être garçon de café, mais avec lui, la bière sautait en l'air, les cappuccinos dansaient le tango, le guignolet avait le hoquet, et le coca, eh bien, il faisait coca. Un chat, mi-figue, mi-raisin, le regardait jongler avec les verres et les bouteilles et mettre tout par terre. Vous êtes renvoyé, s'époumonna le patron du café. Le petit monsieur prit ses clics et ses claques et sans faire de bruit s'en alla, suivi par le chat qui grogna et siffla en direction de ce patron de café peu tolérant. Le petit monsieur qui n'avait pas de nom mit son chapeau pointu et prit sa flûte pour jouer un air joyeux, pour se réchauffer le cœur, car la musique console de bien des maux. Le chat, extatique, l'écoutait. « Veux-tu être mon ami ?» dit le petit monsieur qui n'avait pas de nom. « Peut-être, » dit le chat. Chemin faisant, les 2 compères rencontrèrent un fermier qui tentait, avec un lasso, d'attraper un cheval fougueux. « Aidez-moi à le capturer, » dit le fermier, « et je vous embaucherai. » Le petit monsieur mit son sombrero et joua du lasso. Hélas, ou tant mieux, la corde tomba dans une flaque et le petit monsieur fit d'énormes bulles, des bulles multicolores et translucides, sous l'œil éberlué, médusé et bobi du chat. Le cheval s'enfuit. Le fermier, furieux, s'écria « Vous êtes renvoyé, espèce de cornebidouille !» Le petit monsieur sans nom prit son violon et joua un air infiniment triste sous l'œil attendri du chat qui ne put s'empêcher de montrer ses griffes au méchant fermier. Chemin faisant, ils rencontrèrent un marquis de Falbala, pédant et hautain, qui d'un ton péremptoire leur proposa à 1000 pétards de repeindre les toits de son château, car il n'avait pas d'équilibre, mais surtout un poil dans sa main. Bien sûr, le petit monsieur sans nom accepta, mit son chapeau claque violet, prit les 3 pots de peinture et grimpa, aidé du chat. Mais à peine le petit monsieur sans nom eut-il grimpé dans les coursives qu'il fut pris d'une furieuse et irrépressible envie de cabriole. Il fit des sauts de gazelle sur les tourelles, se suspendit au créneau, fit le grand écart sur les plus hauts remparts et des entrechats sur les machicoulis. Le chat, sidéré, fit le fripon sur le donjon. Et les pots de peinture tombèrent, arrosant de rechef les murailles de pierre. Sans prendre de pincettes, le marquis de Falbala, écumant de rage en le rossant, le renvoya. Le petit monsieur sans nom, alors, sortit sa collection de mouchoirs de toutes les couleurs. Il sanglotait. « Pas de nom, pas de maison et... » « Un ami, » dit le chat. « Allez, secoue-toi. Viens, je t'emmène dans mon royaume. » Le chat était en fait un magicien, je crois. « Viens avec moi dans ma clairière. » Au milieu d'un bois touffu, dans une clairière, 3 petites femmes s'exerçaient. L'une, habillée de rose, marchait sur un fil. C'était la funambule. L'autre, habillée de vert, d'un trapèze s'élançait. C'était la trapéziste. Et la 3e, habillée de bleu, jouait avec des balles, des fleurs, des cœurs. C'était la jongleuse.
Voilà, dit le chat, venez voir, j'ai trouvé la perle rare. Il fait rire, sourire, il est loufoque, il joue de la musique. Bref, j'ai dégoté l'artiste. Tu seras le clou du spectacle, dit l'une des petites fées, et on t'appellera le clown, dit l'autre. Tu feras rire, sourire et vibrer. Un travail, des amis et une maison, dit le chat, qui avait en un tourne-pattes cousu les mouchoirs et avait créé un lieu pour présenter les spectacles. Ce sera le chapiteau, décida-t-il. D'autres artistes peu à peu les rejoignirent. Mais le petit clown tomba amoureux et n'en épousa qu'une, celle qui jonglait avec des cœurs, celle qui dansait sur un fil, celle qui s'envolait tout en haut. À vous de me le dire, mais ils eurent de nombreux petits clowns.